Хилар боху, байӀа-Ӏели. Дала къайле цӀан йойла вай устаз вай элира, мовлид дар ша дукха везаш стаг, оха ДегӀастан чу вац. Темирболатана элира боху цо, Дала къинхетам бойла. Темирболатчул хаза бакъо болуш, шен дегӀ хьаьжжа вац. И Темирболат Деле хьаставала охьахиъча, Делан оьздангалла стигала охьавогӀуш хилла боху цо. ТӀора дӀадоьлхуш долу оьздангалла охьа а оьгуш, дегнаш а кхардуш, леш хилла боху. Оццул чӀогӀа бакъо болуш, Дела дага а веана цо, Дела хьахийча, оццул чӀогӀа хьал долуш стаг хилла Темирболат. Ша дӀааьлларг кхочушдаргахь, байӀа-Ӏели кхочуш мурд вац шен, элира цо, устазо. Цхьана дийнахь байӀа яра. Юкъахь волуш, тӀаьхьа бохуш, мурдаш болуш, хьалха дӀавоьдуш волчу Мовсара элира: «ХӀун метте Дела хьахор ву вай?» Дела хьахо оцу хи йисте севцаш лаьтташ болуш. Делла ма хаза хи ду-кх хӀара, хьалдоьдуш ду-кх хӀара хи, элира тӀаккха Мовсара. Дера дац, Мовсар, яра-м хьалдоьдуш, яра муха ду хьалдоьдуш мурдаш, элира тӀаккха. Дера яра хи хьалдоьду, элира тӀаккха. ДӀакхалла дина цаьршинна оцу хи йистера бора бецаш схьа а яьхна, хи чу а тосуш цара, хьажал, Мовсар, хӀорш охьакхоьхьуш ма ю хӀорш, хьалакхоьхьуш ма яц, элира. ТӀаккха а элира цо, дера хьалдоьдуш ма ду хӀара хи. БайӀа тӀаьхьа бохуш волчу Мовсас вон байӀа тӀекхечира тӀаккха. БайӀа, хьалаваьлла, хӀара хи хьалдоьду боху Мовсара, элира цо. ХӀара хи хьалдоьду, охьадоьду аьлла хаьттира цара байӀа-Ӏелига. Мовсара хӀун боху, элира цо. Дера Мовсара хьалдоьду боху, элира тӀаккха. Мовсара хьалдоьду боху, хи хьалдоьду, элира цо. Хьал муха доьду хӀара аьлла, тохара санна бутт чу кхоьссира цара тӀаккха. Мовсара хьалдоьду боху, хи хьалдоьду-кх, элира цо тӀаккха. ТӀаккха къовсабелира, къовсабелира, тӀаккха байӀа-Ӏелас элира: Киши бераш, цара хьалдоьду аьлча, хьалдоьду, цара охьадоьду аьлча, охьадоьду аьлча, аьлла, и къобалдина оцу киши берийн кога кӀел сецчун бен тӀарикъатчарна бу бохург дац, элира цо. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, цара хӀуъ аьлча а мегаш хилла цунна. Оцу киши бераш хӀуъ аьлча, цундела элира вай устазо. Ша аьлларг даргахь, сихо яргахь, и даргахь, ша шен багах дӀа ма даллара и даргахь, байӀа-Ӏелига кхочуш мурд вац шен. Ша бахьана долуш дуьненан бала лайнарг кати санна вац-кх, элира устазо. 124 эзар эвлаяъ гулвелла Делан Элчано дӀакхайкхий, 70 дуьненан бала бу шен уммате бохуш, элира цо. Уггар лахара бала махках довлар бу-кх царна. Къонахчун цхьана шарана хьенан хӀума йитта ницкъ кхаьчча, хьенан хӀума ца юуш и сецча, Дала и халкъ юкъера и бала дӀа а оьцур бара, шен уммат паргӀатбайтарх, элира Элчано тӀаккха. Сов чӀогӀа кхерабелла волу цу эвлаяъ, оцу 124 эзар эвлаяъ кортанаш охьабахана нехан охьакхийтира цо. Цу хьенан хӀума ца яарх кхерабелла. ХьалагӀаьттина катис, оцу Деле а дуьхьа, Делан Элчанна а дуьхьа, хӀокху ас къобалдинчу а дуьхьа. Дуьне латта, дуьнен чу со дукха вахарх, хьенан хӀума юур яц ас кхидӀа аьлла, чӀагӀо йира цо цига тӀаккха. Хьала а хьаьжжина хьаьжча, вай, кати элира, хӀун боху, хьо тайпа мурдаш хиларгахь, эвлаяашна тӀехь хьагӀ яц хьуна, амма яхь ма хьуна, элира цо. Цул тӀаьхьа 8 шарахь вехира иза, цкъа хьенан хӀуманах кхуьур ца бира цо. 70 дезткъа долу иштта меттиг ю боху, олуш. ТӀаьхьа воьдуш волчу стагана, хьалха воьдуш волчу цу кати, со гӀелвала вовшах хьекхалуш волу меженаш, таташ хьаьжжа хилийта, цу даьӀахкаш вовшах хьекхалуш. Иштта дуьненан бала лайна катис элира. 8 шарахь ваха а вехира, вала а вехира. Адамийн хьекъал дӀакхуьур доцуш хилла уьш. Аьлча, ша гучувала хьакъ долуш, Делан сов ши со ду-кх элира устазо аьлла. Шелара Пирди, Илсхан-Юьртара ХӀеди еттийна. И ХӀеди етта юкъахь йолуш, цхьа дера яхур, цхьа догӀа доьхуш гулбелла нах болуш. Оцу берриг а могӀа наха доӀанаш дира цига, кхин белло гуш ца елира. ДогӀа зударшна юкъехь ХӀеди етта юкъе, ХӀеди етта хьаялийра, цуьнан доӀа дан хиъча вайна элира бара. Хьаялийра и ХӀеди етта. Хьаялийна ХӀеди етта доӀа дан деза элира наха. Дера, ша доӀанча ма яц, ша доӀанан говза ма яц, элира тӀаккха. ХӀеди еттан и доӀа дар тӀаьхьа дисира, доӀа дан ши куьг хьалаийцира цо. Хьажа, хьо веача дуьхьал ялар, хьо дӀавоьдучу тӀаьхьа ялар, хьо чу веача хьуна сискалнаш йолуш йолуш мискачу наха хьалха яьккхина хьийза йоккху со. Хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа ма хӀоттийла со юьхьӀаьржа аьлла, ши куьг хьалаккхира цо. Куьйнал йолу марха еара, догӀа охьадоладелира. Дела воккхалора олура баккхийчу гӀулча. Хьаркнал буц ма елира цо, оцу дийнахь буьйсанна деана долу догӀа бахьана долуш елира цо. Иштта чӀогӀа стаг хилла и ХӀеди етта. Цхьана дийнахь цхьа тӀерикъатехь хӀума юккъе доьзна мурдаш тӀовсам хилла волуш, гӀой тӀехь хилла боху цхьа дика стаг. Церан чу гулвелла устаз къобалвинчу наха 101 стаг волуш, Илсхан-Юьртара а хиларна, баккхийчу мурдех а хиларна, охьахаийна Ӏаш, и ХӀеди етта йолуш, цунна дуьхьал вирзина охьахаийна, Зойпулла а волуш. И шайн тӀерикъатехь болу къовсам чекхбаьлла баьллачул тӀаьхьа, вайн керла устазера гучудаьлла хӀума долуш волчо устаз къамел деш аьлла мурдаш цу чу. Устаз къамел деш, 40 шо даьлла зама яра иза. Зойпулла, хьо Илсхан-Юьртара а ву, баккхийчу мурдех а ву, ахьа деза къамел наха элира. Дера, шена-м кхин хӀума белло гучу ма ца яьлла устазе. ХӀеди етта, дийцал и селхана буьйсанна хьайна дайнарг, элира. Дага ца догӀу шена аьлла, иштта дӀа а хьай, иштта ца дийца. Бехказло ялийра цо. ХӀеди етта, хьо кхоьллинчу Делан дуьхьа дийцалахь иза, элира тӀаккха. Селхана буьйсанна Ӏуьйра ламаз дина вирд даьккхина ша яьлча, шаьш дӀатевжа-тевжинчохь дийшина Ӏохкуш долу шен бераш метте а дохуш, уьш метта дӀа а нисдеш, делахь хьажа, дуккха а наха хьо вогӀур ву ма боху, хьоьга са ма туьйсу. Хьо маца вогӀур ву техьа, шен устазе ойла кховдийра ша. Шен ойла юха а йирзина, ша метта еана ялале, Делан цхьа хьашт кхочушдеш волла хир ву-кх иза. Оцу Делан омра кхочушдечара юкъаваьккхина и хьавалар гӀиллакх дац-кх аьлла. Иштта юха, шен ойла юха йирзина йогӀуш, шен учий хӀоттийна йолчу гутарнах тӀах, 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 тӀах аьлла, Ӏаса туьйхира. Дера, иза-м хьажа ма ву, ма вон ма диделира-кх ас ярх. Делан цхьа омра кхочушдечара юкъаваьккхина хьавалийра-кх ас ярх аьлла. Араелира ша неӀаран коьрте лаьтташ хьажа вара. ХӀеди етта, эртан коьрте дӀавоьллахь аьлла, хьажа дӀавахара. Ӏаьржа буьйса яра иза. Илсхан-Юьртара дӀа эртан гена меттиг яра, тӀедогӀуш дерза долуш буьйса яра иза. Шен доьзал дӀа а нисбина, царна неӀаран юкъе чӀишал а оьллина, ас къобалвинчуьра кер доккхуш ву аьлла, араяьлла, Илсхан-Юьртара дӀа эртан коьрте яха новкъа елира ша. Оцу эртан коьртера хьакхетталчу дуьйна Илсхан-Юьртан эвлаюкъе Месар-махка карор долуш, Нуьйре-буьйса и хилира цунах. ДӀакхечира ша, дӀакхаьчча, чарт юкъара деш болу оцу гура тӀе хиъна. И лаьтташ ши стаг вара, лаха чохь лаьтташ Хьажи а вара. Дера яра лаьтташ ши къонах, шена вовза а ца вевза, яра бохь лаьттиг, ас къобалвинарг ву, кхуьнга йистхила дӀаяха ма еза со аьлла, Хьажина тӀе яхара ша. Яла, Хьажа, цхьа Делан омра кхочушдеш валлахӀи варий.